Aphrangsi neli ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Sangpi Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Nihang nirap angbong kethenei lapen abarimnei arong aje pulote Karbi Riso Nimso Rong Aje henlo. Kedamtang penang an aningkan pen labangso arong aje nangtalon bom vangbomsi, pining 2022 aningkan an, ingdeng 48 an nangchoksi, pini Therepo niphai 1 arni katalon pangcheng ponlo. Kedamtang penang an arni pen ili kachonghong prong, ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje nangletanglo. Lasi Karbi arat kedo-an setame nangbarnon, vangra dunlonang. Methang pindeng sumpot kedo-an chingthang pen cheto dunlonang. Methang arong aje along vangra alir alon pidunlonang. Pini kechengsi arni ahin ahin ahavar pen kevang aterang atum Taralangso aklam along nanglesi amen chethap pon rintilo. Bangso aphi arni kangsam porphai 5 pen ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje Tirikam Amei amaiphu anparta MLA Bidya Sing Engleng ahin pen Hosere arong rup ingpu ponlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.